categoria senior, 81 chilogrammi. The winner is, il vincitore è l'angolo rosso, Francesco. Giornata.